KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraasiit taamaasereerikatappoq, aqagu arfininngorneq aallartippoq. Unnummullu aallakaatitsivitsinni nalorsitsaaqattaarnermi imminnut unammisussat isersimaqatigaakka. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi. Arlaliullusiluunniit isiginnaaqatigiikkussi ilussinni aamma nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi. Kinamigooq immaqaluunniit kikkummitaavagooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut, tassa Nanortalimmiut Upernavimmiullu annerusumik sammissavagut, aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut taakkua ilassutitut eqqugassat 5.000 kronit Kiamitaava eqqussavai. 1717-imut SMS-erneq aallartereerpoq. Nalorsitsaarinerilli aallartivinnginneranni unnummut aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq, tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfigilaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Pissanganaq, kikkummitaava eqqissaqaat. Tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlaarput Islandimullu tunngatillugu. Unnummut aallakaatitsineq naalerpat makitsissaagut. Imaassinnaasoq illerpiaq massakkut isiginnaartutit eqquisutit. Hej. Unnummullu imminnut unammisussat ilisariteriarutsigit. Aajukkua Nanortalimminngaanneersut, tassa Marius Eliasen aamma Lone A. Petersen tamassa. Qujanaq. Nanortalimmiut sinnerlugit maaniippusi? Ja, Nanortalimmiut sinnerlugit maaniippugut. Piareersalaarsimarpasippusi aamma ilisarnaateqartaqarpoq soorlu. Ja. Imaat, trøjeqartussagaluarmat siuterup trøjen kisianni pissarsiarinngittarakkit taanna pisiarinikuusara Nanortalimmi arsaraat siuteroq pisiarinikuuakka taanna. Kisianni siuteroq aamma siuteroq. Taanna atorlugu maanngarpunga. Ja, uanga Nanortallip Kommunia. Nanortallip Kommunia. Ja. Alutornaq. Qalipaatissa aamma soorlu sungaartungujortorlu. Siuteqqup qalipaataa, nujaqutserneq tungujortoq aana. Pissanganaq, ja. Nanortalimmiut unnummut sukataarluarisi. Ja, qujanaq. Unammisassaallu Upernavimminngaanneersut aajuku aamma issiaqatigaakka. Makai Christensen aamma Laaffi. Tamassa. Qujanaq. Ilissi qanoq piareersimatigivisi? Piareersarluinngilaq. Apeqqutit taamaallaat, apeqqutit. Nalunnginnerit. Oqaannarsinnaavunga apeqqutissanik tunngatillugu piareersimalluaqaagut nalorsitsaarinissatsinnut. Upernavimmiorpassuit isiginnaartartut nalunngilara. Aap. Immaqa illersorteqarluarpusi, ha? Illersortitaqatsigu ikittunnut, taava amallasiit. Ajugaanissarsi qanoq pingaaruteqartigu unnuk manna? Taava Upernavik sinnerlugu ajugaatsigu qimma ubiili. Utibiili. Jaasa. Jaasa. Maani eqqortumik akineqartut, imaani apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naammassippat iligiit pointeqarnerit taamatut aasiit katillugit 5000 kronip nalinganut, ittunitsip nittartagaanut pisissutissanik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajaallugit nalorsitsaarummik aperisassavagut. Siulliit aperineqareeraangata tulliinut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi isiginnaarluarisi. Tassamiuna aqagu arfininngorneq. Maannalu unnuk aallarnerluaannarlugu nalorsitsaarnermi qulequtaq sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Sammisassarpullu tassaalluni Guuterput qutsinnermiu. Tussiutit Rasmus Berthelsenimit katersorneqarsimasut 1858-imi ima ateqarlutik naqiterneqarput. Tussiutit erinallit nalliuttorsuarmi atortakkat. Tussiutitta nuannarineqarnerpaat killinnarnerpaallu ilaat Guuterput qutsinnermiu tussiutinut taakkununnga ilanngunneqarsimavoq. Ullumikkulli sungiusimasatsinnit allaanerulaartumik allanneqarsimalluni. Nanortalik siuteroq, ilissinnut aana apeqqut. Tussiutinuna taanna taamanikkut qanoq naggaserneqarsimasoq? A. Annattussannguleramik. B. Pilluartussannguleramik. C. Annaffissaqaleramik. Immaqaluunniit D. Halleluja annakkamik. Illit tussiaqattaartartuunikuuvutit. Tussiaqattaartartuunikuugaluarpunga kisianni taaneqqissaaq tusarnikuunnginnakku. Atilaaruk. Annattussannguleramik. Annaffissaqaleramik. A, B, C, D-luunniit. Qanormaa. Naana atilaaruk. Annaffissaqaleramik. Ii, annattussannguleramik versi siullermiippoq. Taava versi tulliani. Allaanerulaartumigooru-, allaanerulaartumigooru-. Siornatigut tassa taamanikkut allatut. Allaanerisimagamik. Uanga taanna tusarnikuunngilaq. Uanga aamma tusarnikuunnginnakku. Una Aalusiilu. Taakku aterput. Ia. Taakku arlaasimassapput. Halleluja taamanikkut atorneqanngilaq, taava pilluartussannguleramiisimassaaq. Pilluartussannguleramiisimassaaq. Aalajangiuppaat B som siuteroq. Yes. Yes. Pilluartussannguleramik. Atagu qanoq aallartinnersusi paasilaariartigu. B. Pilluartussannguleramik. Halleluja. Eqqunngitsoorparsi. Qiimaannarpugut. Qiimaannarpugut. Ja. Tassa eqqortuuvoq D. Halleluja. Annakkamik. Sunaafa. Ullumi tassa taassuma tussiup naggataa imaappoq annattussannguleramik. Arlaata eqqaavarsi nammineerlusi. Ja. Ja, sukataaqataarpasilereerpusi. Tassa. Upernavik. Religion. Sammisatsinniissaaq tassa oqaatsivut. Immikkut sammisarput tassaavoq Guuterput qutsinnermiu. Aamma versimi siullermi oqaatsinik marlunnik sungiusimasatsinnit allaanerusoqarpoq. Versip siulliup naggataa imaassimagaluartoq. Annaatissaqaleravit. Maanna imaalersimagami annaffissaqaleravit. Aanalu Upernavimmeersunut apeqqut. Versimi siullermi oqaatsit pingajuat nalitsinnisut tassa naalannarsingaarli taamani qanoq allanneqarsimava? A. Nersornarsingaarli. B. Qiimasunnangaarli. C. Usornarsingaarli. Immaqaluunniit D. Asanarsingaarli. Sunaasumik suunuk apeq. Naalannarsingaarli qanoq allanneqarsimava? Unaasumik. Unaasinnaannginnami C-li, D-li. Soorunami A. Ila, aajusima qiimasunnangaarlugu tusarnikuunngilara taakkua. Aamma 1800-kkuni iniinngitsoq. Aa, taakku meeq. Aajusumi. Uanga ilimagaa. Aa. Eqquarparsi. Aa. Soorunami. Aa. Soorunami. Aa. Nersornarsingaarli. Aa. Eqqortuunersoq. Takulaariartigu. Ei, usornaq. Eqqunngitsoorparsi eqqortoq tassa aamma C. Usornarsingaarli. Usornarsingaarli. Ajunngilluinnarpoq. Aallartinneq kissassinaariarluta. Tassa. Nunaqqatigiippugut. Aap. Taamaakkaluartoq isorartorujussuarminngaanniit tamatta takkuppugut. Ja. Nanortalimminngaanniit, Upernavimminngaanniit. Naligiipput tassa unamminermi massakkut pointit ima isikkoqaramik tamarmik pointeraatik. 0-0. Maannalu qulequtaq sammisassarput tulliuttoq tassaavoq timersorneq. Arctic Sports, Dene Games, nukittuneqqusaannermilu peqataasartoq sammissavarput Peter Qujaukitsoq Perry. Nalunngilisiuk? Aajuna assikkut nuivoq. Peter Qujaukitsoq Perry Avanersuarmiuuvoq, Qaanaami najugalik. Ullumikkut 33-nik ukioqarpoq. Nukittuneqqusaannissamut tunngatillugu nukkassaatinik sungiusarneq aalluttualersimavaa. Timersuutit nuannarisai amerlagaluaqisut nuannarinerpaasai tassaapput Arctic Sport aamma Dene Games. Nanortalimmiut, ilissi siulliullusi aperissavassi. Peterip nerisassani mamarinerpaasai suuppat? A, boller i karry. B, appaliarsuit. C, fiskesuppe. Immaqaluunniit D, qilalukkap mattaa. Boller i karrysinnaanngilaq. Appaliarsuinngikkinik qilalukkat mattaasimasut. Uanga ilimagavara appaliarsuit mamarinerpaasai. Kisianni imaassinnaavoq fiskesuppinik mamarisasi. Aa, ilaa. Kisianni boller i karrysinnaanngilaq. Kisianni uaguttut ikkunni orsoq mamarikuluarsimassaguni appaliarsuit taakkua mikiarsortagai immaqa mamarisimassavaa. Kisianni nalinginnaavallaalaanngilaq apeqqutinik una akissallugu Qaanaarmiut appaliarsuit akissutigissagitsigit, kisianni qilalukkat mattaa. Kikkut tamarmik mamarigamik qilalukkat mattaak. Kikkut tamarmik iginiterneq ajorlutik orsortorlutik uaguttutulli. Ilaa. Ilissi aamma kisianni skipparsimaartarpusi. Soorlu aalajangiutikannerpisiuk? Appaliarsuuniarli. Appaliarsuit. Kisianni fiskesuppe uanga imaateraluarpara. Mamarinerpaasarigai. Imaassinnaavoq fiskesuppe. Ilaa. Uanga naluara. Kisianni appaliarsuit Avanersuarmi delikatesse. Ilaa. Soorlu utisiiterput. Imaatillu. Akil. Ilaa. Soorlu. Appaliarsuit. B, appaliarsuit. B, appaliarsuit. Ja. Appaliarsuit eqqortuunersoq takulaariartigu. Ala! Fiskesuppe oqaraluarpungami. Unnummanna aamma sutorpit? Fiskesuppe iterpunga uimmi igaavanik. Uteriisersimassuutimmi taava. Naa, oqarnaveersaaqqissaarlunga tassami unnuk sutoravit naamik ikiortooqinagassi. Ajunngilluinnarpoq. Oqaatigilaassavarput siunissami takorluukkamini piviusunngortikkusutaa annersaat Qaanaami nukkassartarfittaarnissaq. Tassa nukkassartarfeqannginnami immikkut Haali peqalaaraluarpoq kisianni soorlu immaqa sukumiinerusumik nukkassarfissanik pitaarusussinnaavoq, tamannalu aamma taperseqqunaqaaq. Upernavik, timersornerup silarsuaani. Aallartiinnaq. Aallartiinnaq. Avanersuarmiut Peter Qujaukitsoq Perry sammivarput. Peter 1 meter 77-iuvoq, kaminnilu angissutsit 42,5 atugarisarpai. Uumasuni nuannarinerpaasai tassaapput nanoq aamma amaroq. Nipilersukkani rockiunerusut tusarnaassallugit nuannarinerusarpai, arsaattartunilu Chelseakut illersugarisarpai. Tassa Upernavik, Peter qanoq qimaatigiva? A, 116,5 kilo. B, 86,5 kilo. C, 106,5 kilo. Immaqaluunniit D, 96,5 kilo. Imaattannikuugama qanormaa Arctic Winter Gamesimi qaamaannaani peqataavoq. Qanoq itigiva? 107. Aa, uani, uani. 177. Naluara assiaq takoqqissinnaanerpoq, kisianni oqaatigisinnaavarput ila asseq aamma una ippassarnisaanngikkaluarpoq kisianni. Uanga C ilimagisorujussuuara qanittumi Arctic Winter Gamesimi maani Inuit Gamesitsinni ilaagama peqataagama. Maanima. Taava. Aa. Tassani peqataagama 100 kilo sinneqartariaqarpoq. Uku, uku. Uku, uku, arlaat. A, B, C, D-luunniit sorleq eqqartorpisiuk? Uanga D. D eqqoriarsinnaavoq. D. D-utinniartigu. Imaattoq C. D. DC taakku ilimagisorujussuuvoq. 86 kiluusinnaannginnami. D. Taava angerujunnani. D toqqaannaqatik. D. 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 96,5 kilo. Taagumi taava qassit kiluunersoq takulaariartigu. Ala. Ja, assa. Ma. Fiskisuppe. Fiskisuppe. Ja, ja. 116,5 kilo Peter. Ja. Taamaattumik tassami timersuutini nuannarisaat tassa Arctic Sportsimi Danish Gamesimilu angorusutaasut annersarivaat Arctic Winter Gamesimut peqataanissaq. Taamaattorlu massakkut unamminermi tamassi suli pointinnanngilasi, pissanganarluinnartumik ingerlaarujoorpugut. 1-0. Alianaak, 1-0. Tassa unnuk maani unamminermi A1-ertoqarsinnaanani. Ja. Nalorsitsisarnermi qulequtaq sammisassarput tullinnguuttoq tassaavoq videoquiz. Video isiginnaagassarput malinnaaffigilluartariaqarparsi, tassami takoreerutsigu tassunga videomut tunngasumik aperilaartussaagatta. Atagulu Nanortalimmiut siuterukkut aamma ilarisaat sinnerlusi apeqqutigisassatsinnut tunngasoq una video takulaariartigu. Inoqutigiinnut arlalialunnik imassaqarpoq. Quianartortannguat siulliutissavarput. Tassa utoqqannguaq nunatsinni amerlanerit ilisarisimasaat 70-inik ukiulik maanna malittarissagatsigu. Tassa video kipinngitsoornerani tassa takuarput aliikkusersuisoqalersoq Erna Lyngip ilisaritikkaa. Aanalu apeqqut, qanormaa, Nanortalimmiunut. Kinamitaavaana aliikkusersuilersoq takuleripput? A, Piitannguaq Alaufesen. B, Amos Egede. C, Erland Olsen immaqaluunniit D, Kaalisaaq. Assitaaq pisoqalaarami. Piitannguaasinnaanngilaq aamma Erland aamma Kaalisaaq. Aamma ukiut eqqoriassagitsigi. Ukiut ila taasai. Amos Egede. Taannaasinnaavoq. B. B, Amos. B-nillu eqqoriaajuarluta. B eqqoriarparsi. Ja. Ja, ja. Alianngutivillugu. Ja, ja. 43-ussaaq. Tassa 43. Tassami aalajangiipallappusi soorlu nalusimagunanngikkissi, atagumi eqqornersoq takulaariartigu, videop naginnera takanna. Quianartortannguat siulliutissavarput. Tassa utoqqannguaq nunatsinni amerlanerit ilisarisimasaat 70-inik ukiulik maanna malittarissagatsigu. Kaalisaap utoqqaatsiunissartaa tusaamalерsimassaaq. Pikkori motionimukarsimavoq, tassanilu timigissartoq malittarissavarput. Kaalisaaq. Kaalisaaq. Kaalisaaq taama utoqqaatiginngilaq. Qassiuna taama utoqqaatiginngitsoq. Ja, okay. Ei, ja. Ajunngilaq, qiimaannarpugut. Tassa timigissartarfimmi timigissartoq takuarput, Kaalisaaq. Taannalu KNR TV-p aallakaatitassiani 1999-imi novembarip qaammataani aallakaatitaasimavoq. Aaqqissuisoralugu Erna Lynge. Aap, eqqunngitsooraat paaseriarassiuk Upernavimmiut. Nuannariallattorujussuusi. Uu, aap, eqqoriaraluarpoq taanna B. Kisianni eqqaasinnaavoq aamma illersukkasi aamma sinneraluarlugit SMS ingerlaarujoorput 1717-imut SMS-ertoqarsinnaavoq. Aamma illersorterpassuasi, ha? Ja. SMS-erput. Kaalisaap aliikkusersulaassavaatigut suli. Tassa video isiginnaagassarput malinnaaffigilluassavarsi, taamatut aasiit videomut tunngasumik aperisussaagatta. Video takulaariartigu una tullinnguuttoq. Tassalu Kaalisaap aliikkusersulaarpaatigut aasiit. Ilanngutassiamilu takuarput Kaalisaaq assiliisaqattaartoq. Assiliisaqattaartupilorujussuuvoq. Sulili assiliisariaqartoq video unitsiinnarparput. Upernavik, Upernavimmiut sinnerluissassartut ilissinnut aajuna apeqqut. Videop nanginneranimi taama susoqassava? A, paasivaa assiliivini killormut atorlugu. B, Kaalisaap ujarak takkuitsoorlugu niverpoq. C, sunaaffa assiliivik imaqanngitsoq. Immaqaluunniit D, qimmip malersulerpaa. Sunaaffa. Takuernikuuit. Naa. Kisianni aatsaannguaq assiliivia. Illammunga ajoquseqanngilaq. Ajunngilaq. Aamma qimmip malersortilerunni. Iliman ukuusimat C B. Sunaaffa assiliivik imaqanngitsoq. Una Kaalisaap ujarak takkuitsoorlugu niverpoq. Sianiilikaariasaartoq. Illit arlaat, uanga B. B. Ukuulerpalinngilaq. Illit. Illit. Oo, C. Tiarsuarsiaat. Naam, B. B. B-oqili. B, Kaalisaap ujarak takkuitsoorlugu niverpoq. Mari qimmalassila. Nalunarumaanngilaq, video nanginnera takulaariartigu. Niverit, niverit. Ja. Pernaqaavit. Pernaqaavit. Tassa pernaqaasi, ha? Ja, ja. Ajunngilluinnarpoq. Tassa uani takusatsinni KNR TV-p aallakaatitassiai inoqutigiinnut tigulaariffigaarput, taannalu maajimi 2000-imi aallakaatinneqaqqaarsimavoq. Unammineq pissanganarsigaangami pointinnattoqarpoq, Upernavimmiut massakkut marloraarpusi. Qanoq ippa? Kiisami. Sukasaataaginnassaaq, haa? Ja. Leksikonmiinnaavit. Oo, ja. Kissanneq naammalerpoq. Ja, tassa. Kissanneq naammalerpoq. Siualaariarami. Jaasa, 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 jaasa. Pitsaa, pitsaa. Namertulimmiusut qanoq ilisoqartaasartarpusi? Suna? Paasiartuaaleqai. Naam, ukua soorlu eqqivi pointinnakkami. Taava nersorniaasallit taava oqassiuk iakasinnginnaq. Ia piorujuk. Ii, ullaaq tamaasa. Kukkusumik uangaatittaramikku, uangaagamigooq. Hii, uanga aamma nunat nipaat tusarnaartarpara, uangaanngilaq. Immaqa, hii, aqagu arfininngorlugu. Tamaasa isiginnaartarpara. Ajunngilluinnarpoq, nuannerpallaaqaaq, taamaakkaluartoq allarluinnarmik saalaassaagut. Massakkummi nipilersortunit aliikkusersorneqalaassagatta. Nipilersortoqareerpallu nalorsitsisarluni unamminerit ingerlateqqissavagut. Sulilu 1717-imut SMS-ernikkut peqataasinnaavusi imaassinnaasoq illerpiaq Islandimut billetsinik marlunnik eqquisutit. Appittussat tikilluaqqusigit, nuutit. Misigisimavunga inorusullunga nunarsuaq manna najorusullugu. Misigisimavunga inorusullunga nunarsuaq manna najorusullugu. Eqqissinarpoq manna najuga. Toqqissisimanarluni. Eqqissinarpoq manna najuga. Toqqissisimanarluni. Nunarsuaq manna najugarput. Eqqissitinniarsiuk. Tamatta una pigerusukkipput. Nunarsuaq manna najugarput. Eqqissitinniarsiuk. Tamattaana pigerusukkipput. Eqqarsaatitimmigoq misigilerlugit qaratsavit naqqanalisoralugu kisimisoralutit inusorigavit inuiaat allat soqutiginagit. Sakkussanillu taava pivusi. Unammiualerlusi. Nunarsuaq manna inuuffipput. Navianarsitillugu. Tamannami kinguaassatsinni attartugarinnaratsigu. Paarisariaqarparput. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ilumut ila pissanganaq, kinamitaava unnuk manna Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquissava. Tassa unnummut makitsinermi paasissavarput SMS-erluarisi. Maani aallakaatitsinermi nalorsitsisarnerit nangeqqilaassavagut. Tassunga killinnginnitsinni fiskesuppit puigorallalaariarlugit. Assut eqqartorassiuk 116,5 kilo fiskesuppi ila. Imaanngilarmi fiskesuppitortuaannartoq. Taava kisianni Upernavimmiut Nanortalimmiullu isersimaqatigaassi unnuk manna. Laaffi, illit Upernavimmiuuvutit, imaluunniit Upernavimmeersuuvutit, Nanortalimmiunut oqaatsisi assingutinneq qakujussinnaasarput arlalitsigut. Naak isoqartorujussuarmik inissisimagaluarluni. Aamma tamanna ilisimaneq tusartut ilaasa misissugarisarunarpaat. Illit qanoq tamanna isumaqarfigaajuk? Arlaatigut assigiiffeqarpat ila oqaatsit qanoq pinerpoq. Assut uanga immaqa nammineq qavaasuseq tusaasarnermik arlaatut assigiiffiit uanga tusaarpiarsinnaat ajorakka. Paamiormiilli ila. Ii, kisianni aperineqarnikuuvunga ataasiarnanga Paamiormiinersunga. Uanga naamikulaarlunga. Immaqa qanga Upernavimminngaanniit arlaat imaluunniit Kujataaninngaanniit suut tamaasa qarsiinnarlugit. Ila, anorersuallarput. Tigitaa. Kisianni arlaatut immaqa Uulu Iilu taakku atortarneq imaassinnaavoq taakkunani assingutinneqartartut. Naak ilaatigut ila soorlu Nanortalik Qaqortorlu ila qalinnerujussuugaluarpoq kisianni aamma oqaluttariaaseq. Sumioqqaluutisi allaanerujussuupput, assigiinngitsorujussuupput. Qaqortormi uagutsinnut avannaamiippoq aamma alluippaami. Meeraagallarama Qaqortormi oqaluttuaannarpoq Qaqortormi kaa avannaa. Ajunngilluinnarpoq, nå, nalorsitsisarnerit ingerlateqqinniartigit. Maani unamminermi inissisimaneq ima isikkuarpoq. Nanortalimmiut 0 pointeqasut, Upernavimmiut 2 pointeqapput. Ajunngilluinnarpoq, ila pissanganaq. Massakkullu ingerlaqqeriaratta qulequttap tullianut tunngatillugu erfalasunnguamik nuisitaqalaassaagut. Liberiamiut erfalassuat. Liberia. Tassa Afrikap kitaata sineriaani inissisimavoq. Atlantikup imarpissua kujammut kimmullu sammisuaniittoq. Pingaarnertut tuluttut oqaaseqartuupput, illoqarfinni anginerpaatut pingaarnerpaatullu inissisimavoq illoqarfik Monrovia. Liberia 5,3 millionit sinnerlugit inoqartoq naatsorsueqqissaartartut nalunaarutiginikuusimavaat. Ila Nanortalimmi taama inoqartiginngilaq, kisianni aana Nanortalimmiunut apeqqut. Liberiamiut præsidentiat qanoq ateqarpa? Ila apeqqut. Aajuku kisianni akissutit, ataaseq eqqorpoq. A. George W. Bush. B. George Warehouse. C. George Wellington. Immaqaluunniit D. George Weah. Qanoq? Weah. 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 K-usorileraluarigaajuna. Weekend. Weekend. George Bushingeriarami. George Bushingeriarami. Warehouse ilimananngeriarami. Warehouse Amerikkarmiorpalaariarami. Wellington tuluppalaariarami. Kisianni taava tulunnik nunasiaataanikuusimaginni ilimanarpoq aamma kingiliaqarsinnaasut. Tuluppalaartigu. Soorlu kalaallit ilaa Wellington Jensenip. Nalinginnaarpalaqaa. Ilaa Petersen. Ilaa. Weah. Sakkia. Una ilimagivara. Suna? George Wellington. C. George Wellington. George Weah. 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 H-uvoq kingulluaat K-usorileraluarpoq. Weah. George Weah. George Weah. Warehouse. Ilimagerpianngilara. Warehouse. Aamma. Maybe if we talk Wellington English, we can find out. Yes, yes, yes. Panigisoraarimmeerami nuannaarpalinnermi ningiuna ullumi tuluttoorfigisimavaa. George Wellington, Weah. Sorleq. Asukiaq. Illit eqqissavanaasiit. Illit uati, aat. En, to, tre, nu. En, to, tre, nu. C. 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 George Wellington. Atagu eqqortuunersoq takulaariartigu. Oqarpunga. Eqqortoq tassaavoq D. George Weah. Qiimaannarpugut. Ajunnginnaq, qiimaannarpugut tassa. Upernavimmiut Nanortalimmiut unammipput. Qiimanartorsuugummi. Eqqorparsi, ilissinnuusimasussaagaluarpara. Atagumi apeqqutissama tullia ilissi aamma eqqortumik makisinnaanersi takulaariartigu. Liberiamiiginnassaagut, Liberiamiut erfalassuat USA-p erfalassuanut eqqaanarsinnaavoq. Tamarmimmi aappaluttunik qaqortunillu sanimukaartunik titarniusanik qalipaateqaramik sisamanik teqeqqulimmik tungujortortaqarlutik. Taassumalu sisamanik teqeqqullip iluani qaqortumik ulloriartaqarput. Liberiamiut nunaminnut tunngatillugu oqariartaasaat tassaavoq kiffaanngissussimut asanninnerup tamaanga pisippaatigut. Upernavimmiut aajuna apeqqut akisarialik. Liberiami upperisaq annerpaaq suua? A. Kristumiut. B. Upperisarsiortuunngillat. C. Islam immaqaluunniit D. Buddhisme. Aatsaannguaq. Uanga eqqarsartartuunikuummat eqqaalaaruk. Taanna suna upperisariva? Ila arlaat taanna. Tuluit suuppat, kuluni kristumiusimapput, tuluit islamiinngillat, tulunnut nunasiaataanikuupput, buddhismi. B imaluunniit A, kristumiusimapput, kristumiut ila. A. A. Ai. Soorunami A. Soorunami A. Aatsaat, soorunami A. Aatsaat, aatsaat. A, Allan. A, kristumiut eqqornersoq takoriartigu. Hej. Religioni malinnaasaq. Inngilluinnarpoq. Liberiami inuit 86 procent sinnerlugit kristumiumik upperinnittuupput, tassa inuppaaluusimassapput aamma. 5,3 millionit 86 procent inuppassuusimassapput. Ja, so. Tassa massakkut Nanortalimmiut susaaqasit. Taava Upernavimmi 4 point. Sammisassatta tullia kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Apeqqutip kingorna akissutissanik toqqagassanik nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqorsorisassinnik kina inuk pineqarnersoq eqqartussavarsi. Siuterukkut Nanortalimmiut ilissi siullioriarussi, oqaaseq ataaseq siutinut marlunut naammaqaaq. Pineqartoq 1989-imi Sisimiuni inunngorpoq. Angutaavoq 2010-mi assiliisunngorniat atuarfianni Fatamorganami naammassivoq. 2015-imi New Yorkimiittumi International Center of Photography taakani ukiivoq. Pineqartup assilisani ulluinnarni nunatsinni inuuneq pingaarnertut qanga ullumilu takusassiaralugit pingaartittarpai. Kinaana uani pineqartoq? Eqqoriaannassavarput. Eqqartorsinnaavasi kinaasorinerlugu. Naluvikkussi ikiorsiissutileqarput ukua. Ikiorsiissut siulleq. Alleqqaarni nalunngikkikka. Sisimiormieriarami, 89-ernisaariarami, assiliisartooriarami, eqqoriarpara Ulanneq. Assilisani aallaavigalugit atuakkamik saqqummersitsinikuuvoq. Namminerlu assiliisartuugami Kalaallit Nunaanni assiliisartut siullersaat John Iman Juni, Ujuut, Jun Møller, inuusoq 1867-imi, 1935-milu toqusoq. Assilisai pillugit 2021-mi saqqummersitsivoq. Kinaana pineqartoq? Arnaap angutaava? Angutaavoq. Immaqa qanormaanna Ulanneq kisimi eqqaasinnaavara. Ulanneq qanormaanna kingiliaqarpa? Naluara kingiliaq. Atuakkiaa qulequtaqarpoq Jun Møller, Memory, Portrait and Good Hope. Assilisani John Møllerip, ima Jun Møllerip, assilisaanut sanilliullugit 1800-kkunni inuuneq ullutsinnilu inuuneq assigiinngissusaata utoqqatserpunga takutinniarlugu atuakkiaraa kinaana pineqartoq. Tassa eqqorsimannginnassiuk kinaanersoq ikiorsiissutinik tunineqarpassi. Assiliisartoq. Assiliisartoq. Ulluni makkunani eqqartorneqarpoq. Radiomi TV-kkuulaarluni. 89-imi inunngornikoq. Radiortarpit? Nej, radiomi ajorama. Unnuk manna Qanoruup malinnaanasi. Spillerpassaarnani. Piareersaratta. Ha? Unnuk manna Qanoruup isiginnaarnasiuk. Ja, ilami arfineq-marlunut maanngarpussaagatta. Ja. Nå, eqqorsinnaanngikkussiuk oqaatigiinnartariaqalerpara. En, to, tre, John. 2024-mi naalagaffeqatigiinni nunanit avannarlermeersumit eqqumiitsuliornermik nunarsuarmi eqqumiitsulianik saqqummersitsinerit akimanersaasa ilaanni siullermeerluni peqataasoqarnissaanut ilisarititarput peqataassalluni pineqarpoq. Pineqartoq tassaammat Inuuteq Stork. Aana assikkunuivoq Inuuteq. Halai. Hej, Inuuteq. Ilulissaniinnikuusimagunarpoq, ha? Ja. Aataallu tasillugu. Tusaallugu. Tassa ajunngilluinnarpoq. Ja, imaallaat paasivarput Inuuteq. Ila. Storkeqartoq. Ullut tamaasa ikaaqartarpugut. Yes. Sammisatsinniinnassaagut tassa kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Upernavimmiut ilissinnullu saariarutta. Apeqqutip kingorna akissutissanik taamatut aasiit toqqagassanik nuisoqassanngilaq. Namminerli aatsaannguartulli tusaasinnaasatsinnik eqqartuinissinni kinaana inuk pineqartoq eqqoriarsinnaassavarsi. Tusarnaarluariarussilu. Pineqartoq 1905-imi, utoqqatserpunga, Qoornumi inunngorsimavoq. 1921-miit 1927 tikillugu ilinniarfissuarmi atuarpoq. Naammassigamilu ilinniartitsisunngorniarluni Danmarkimut atuariartorpoq. Atuakkiortuuvoq, nutserisuuvoq, oqaasilerinermut ilisimatusartuuvoq, ilinniartitsisutut sulisimavoq. Landsrådimi ilaasortaasimalluni angutaavoq. Kinami taava uani pineqartoq? Kinaasimatsoq. Tamakku Lynge Iserthuikimma atuakka. Taakku. Hans Lynge Iserthuik, Frederik Lynge. Qanormaa. Qoornumi. Qanoq ikersiissutit? Ikersiissutit siulleq pineqartoq arlariinnik atuakkiaqarpoq. Soorlu 1934-mi saqqummertoq Tuumarsi. Taalliortutut aamma ilisimaneqarpoq. 1948-mi saqqummerpoq nunatsinni ilisarineqarluartoq Arnajaraq. Taannalu isiginnaagassiatut suliarineqarnikuuvoq aamma. Arlallit ilisarisimavaat: Qaqqat akornanni qooqqutigut tassa ingerlavunga. Siuaqqavunga. Arnama ilusuunermigut. Hans Lynge. Hans Lynge isumat. Nalunngisatoorup. Eqqorsimannginnassiuk ikiorsiissumik tuneqqilassavassi. Pineqartoq nutserisutut ilinniarsimavoq, nutsersimavaalu qallunaat tusaamasat Grundtvigip aamma H.C. Andersenip atuakkiai. Samuel Kleist-imit tikinarnertaa. Nutsersimasaasa ilagaat Testamentitoqaq. Oqaatsit pillugit suleqatigiissitami ilaasortatut kalaallisut qallunaatullu ordbogit nutserneqarnerani peqataavoq. Qaa ilkiornikuut. Qaammatsisap. Qaammatsisap. Nalunngilarsi. Samuel Kleinschmidt immaqa. Naa. Taanna kinaagami Samuel Kleinschmidt. Nalunngilarsi. Aatuli, taanna, Lynge-isat, Schmidt landsrådisakkinni. Frederik Lynge, Frederik Lynge, Aatu Lynge. Frederik Lynge, taamungaanniit. Hva? Siuaqqavoq. Aap. Frederik Lynge. Kina? Frederik Lynge. Frederik Lynge. Naluaralik. Aatu Lynge. Taanna. Tassa Frederik ajunngilaq. Frederik, Lyngiunngilaq. Frederik Kleinschmidt. Kleinschmidt. Naluaralik, så Frederik, Kleinschmidt. Frederik, nej. Taallu Lynge. Ajunngilaq, piffissaq ingerlammat 3 sekundit. Chemnitz. Hva? Frederik. Tania. Kingili Tania. Og Frederik Garup. Christensen. Frederik Christensen eqqorparsi. Pineqartup siuliminut tunngatillugu arlalinnik nersornaaserneqarsimavoq soorlu 1972-imi Ring-medaljen. 1991-imilu aamma nersornaammik sølviusumik saqqummiulerneqarsimavoq. 1957-imi Kalaallit Nunaata Radioani pisortanngorpoq. 1969-imilu tunuarluni. Pineqartoq tassaavoq Frederik Nielsen. Frederik. Aamma assinganuivoq. Nå, asi. Ila ilisarnakassaa. Tassa ajunngilluinnarpoq. Qaqqat akornanni qooqqutigut tassa ingerlavunga. Ila taanna taallannguaq ukiorpassuarni atasimavoq. Aja. Ajunngilluinnarpoq. Unamminermi Nanortalimmiut pointeqanngitsut suli Upernavimmiut 4 pointeqapput. Mario. Maanna unamminermi qulequtaq kingulliusoq tassaasoq nipilersorneq sukkaq. Tassa naammassilereerpoq pointinnannialaartariaqalerpusi. Apeqqut marluk. Aajuna apeqqut pingajuat. Nipilersorneq erinarsorneq sammisussanngorparput. Nuuteerarlu maanna sammisassarput tassaalluni Ole Kristiansenip saqqummersitaa kingulleq. Nanortalimmiut pointinnanniartariaqalerpusi. Tusarnaarluaqqissaariarussi imaassinnaasoq. Torrallakkissi. Ole Kristiansen nunatsinni erinniullammassuartut taaneqartartoq nutaamik saqqummersitseqqippoq. Ole 2011-imili saqqummersitsinikuunnginnami Qasapip ulluak tassa kingulleq taamanikkut saqqummersinikuugamiuk. Maannakkullu piareerami nuuteeraq nutaaq inuppassuarnik qilanaarineqarsimaqisoq saqqummerpoq. Nuuteeraq qulinik erinnanik imaqarpoq nipilersukkallu porpiunerullutik sallaakujullutik rockertaqalaarput. Allaallu aamma elektronisk guitarerlutik. Ilisarnarlunilu allanganani aallaamanartortaqarpoq. Ole Kristiansenip taalliai imartuupilussuullutik erinnat tusarnerlutik piareersarluagaasimaqisut tusarnaarneqarsinnaapput. Nanortalimmiut ilissinnut aajuna apeqqut kingulliugallartoq. Ole Kristiansenip saqqummersitaa kingulleq qanoq qulequtaqarpa? A. Immut kiviit. B. Qilaatinga. C. Silaannarmiutannguaq. Immaqaluunniit D. Iluanaarajooq. Uanga maannakkut ila akisissaavunga. B. Qilaatinga. Isumaqataavoq. Tassa isumaqataasoq uanga akisissaagama kukkuteqattaartareerpaanga. Ole Kristiansen tusarnaartarpisiuk? Ja. Kisianni kingulleq tusarnaarnikuunngilaq kisianni nalunngilara qilaatinga. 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 Atagumi eqqornersoq. B, takulaariartigu. Yes. Tusaanngilagut. Tautinnanngitsoorpusi. Ja. Ajunngitsuinnarpoq, pointinnappusi, pilluaritsi. Qujanaq. Nanortalimmiorpassuit immaqa tassa nuannattorsuup massakkut. Apeqqummi ataatsimi aamma suli peqqissinnaagaluarpugut. Taamaassinnaavoq. Ajunngilluinnarpoq. Massakkut nuuteeqqamut allamut ikaarsaalaassaagut aamma illoqarfimmut allamut, tassa Upernavimmut. Upernavimmiut apeqqut kingulliugallarunartoq. Tusarnaarluariaritsi. Nuuteeraq Ullorissat saqqummersitaat qulequtaqartoq Uangaana sammilaassavarput. Nipilersoqatigiit Ullorissat nunatsinni nuannarineqarluaqisut kiisami saqqummersitseqqipput. 90-ikkunnili pisiassatut saqqummersitsinikuunnginnamik una nuuteeraq sivisoorujussuarmik utaqqineqarnikuuvoq. Nuuteeraq Uangaana aqqanilinnik tusarnersunik erinaqarpoq. Nipilersoqatigiillu Ullorissat ilisarnartuullutik immiussani erinarsortumik pulaartoqarput. Aammalu Hans Langep Mads Grønvold ilagalugu immiussimasaat Namminersorit saqqummersitami ilaalluni. Tassa Upernavik, ilitsinni massakkut Iaasa aperisussanngorpunga. Iaasa. Kinaana erinarsortartoq immiussigamik pulaartorisimagaat? A. Julia. B. Johanne Ville. C. Marina. Immaqaluunniit D. Kimmernaq. Qanga saqqummersitsigami? Naa, uanga eqqaavara qissaallumi sumi. Naa, kingullermi saqqummersitsigami. Ungasinngitsoq tassa 90-ikkunnili saqqummersitsigamik, taamanikkut aamma 90-ikkunni immiussaasimasut aamma Nå, qanittumi saqqummersitseqqikkut. Ja. Iaasa. Ja, Juliaasinnaanngilaq, Kimmernaasinnaanngilaq. Marina. Johanne Ville. Aa, Marina Qasigiannguarmi, Ullorissat Qasigiannguarmi. Ja. Kisianni pulaartoqarsimagami. Kastoriarluni. Appaarlunga. Kisianni pulaartorisarnikuusoq. Ja. Kisianni taannaannavisinnaannginnami, ja. Kisianni una pulaarnavik. Aa, Johanne Ville sumiivoq? Qeqertarsuarmiuuvoq. Kisianni nutaarsimagami Johanne, Marina. Siusariaq. Illit. Toqqaani. Ai. Isumaqataaviuk? Ja, isumaqataavunga. Isumaqataasuusaarmi. Marina asuutsi nunaqqataa. Ja. Eqqoriarparsi C, Marina, aat. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Nalaatsorlu aamma B-utit. Eqqoqqissaarparsi tassa pulaartorisimavaat Marina, ajunngilluinnarpoq. Tassa unamminermi tamaanga killikkallarunarpugut. Pointit ima isikkoqarput massakkut Nanortalimmiut marloraartut Upernavimminngaanneersut arfinileraartut. Isumaqarporlu unnuk manna unammersuarnermi ajugaasoqartoq. Ilumut skål. Skål, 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 skål. Aa, nilleq. Skål, skål. Skål, skål. Laaffi, aajuna illit pissat, pilluarit. Qujanaq. Tassa Mukaimik oqangajappoq. Mukai. Pilluarit. Taamaammat pissat. Ajunngippallaaqaaq, tallimanngornermi immaqa Mukaimik taasinnaavatsigit. Ilumut. Laaffi, aajuna. Aajuna. Qujanaq. Peqataanissinni qujanarujussuaq. Upernavimmiut sinnerlugit sassarnissinni qujanarujussuaq peqataagassi. Tassa Upernavik. Nanortalimminngaanniit aamma soorunami uagut qiasarpugut. Aajuna-asussasi. Qujanaq. Siuteroq. Qujanaq. Ullumikkut BKN qanormaa? S43. S43. Taava SUN-iinikuuvoq, orpimmiutaq, ilivila. Maleqarnikuuvoq. Aappaagu qanoq taaguuteqalersivisi? Tassa siuteruuginnassuugut S43. Aa, toqqassuaq. Yes. Ajunngilluinnarpoq. Ajunngilaq. Qujanarsuaq ilissi aamma peqataasinnaasut Laaffikkut Makailu. Pilluaritsilu. Qujanaq. Sumut atussavisigit? Arpaas. Feriinnginninni uanga. Ilupaqut nutaaq. Qujanarsuaq peqataassi. Ila, qujanarsuaq aamma peqataagatta. Maani aallakaatitsinitsinni. Ajugaanginnat. Uninngalaarinnara ajunngilaq imaanngilluinnarsiariarama. Maani aallakaatitsinni unammisut naammasseriarmata 17-17-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik Islandimullu billetsimik eqquisumik makitsisussanngulerpugut. Ilassutitullu eqqugassat taakkua kia 5.000 kronit ajugaariassanerlugit eqqorsanerai aamma nalunarumaanngilaq, nipilersortoqareerpat makitsissaagut, nuutit takanna. Silarsuaq siallilerpaa. Nallussanngilatit nuannerseqqittussaammat. Imarsuarlu aalalerpaat. Angalaffissaajunnaarluni. Nikallussanngilatit anisseqqittussaammat. Silarsuattami nukissui naalakkersorsinnaanngilavut. Nikallornatali inuugutta qatsungaqqilissaqaaq. Seqinnarisseqqissaqaaq. Ikuunerit nikallulerpaat qalipaataarutilersutut. Nikallussanngilatit nuannerseqqittussaammat. Inuuneq mallisut qarartutut imeruloriarluni. Artaqaq imasuartutut qimmagit kalaaleqaat. Nuannaarutissaqarputit. Nipilersortugut qutsavigaagut Hansiukkukkut nuutit. Maannalu 1717-imut SMS-ersimasuni 15.000 kroninik eqquisut Islandimullu billetsinik marlunnik eqquisoq taakkua ilisaritilaassavagut. Siullertut 1717-imut aqagu 1 allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Eva Christiansen Løvstrøm, Maniitsoq. Pilluarujussuarit, 15.000 kroninnapputit. 15.000 kroninnattup aappaa tassa 1717-imut aqagu 2 allallugu makitaasimasoq tassaavoq Kasper Roland Nuumminngaanniit. Pilluarujussuarit, illit aamma 15.000 kroninnapputit. Maannalu qaammammoortumik makitsisarnerput tassa Islandimut billetsinut marlunnik makitaasoq allat nalunaarutigilaassavara. Oqaatigilaassavaralu 1717-imut ulloq unnuarlu SMS-ertuaannarsinnaavusi, 1717-imut Island allallugu, tassa peqataasinnaavusi. Tamannalu qaammammut ataasiarluta makitsinermut peqataasarput. Unalu qaammat makitaasoq tassaavoq Susanne Jensen Nuumminngaanniit. Pilluarujussuarit, Islandimut billetsinik marlunnik eqquigutit. Ja, pilluarit tamassi aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarpusi. SMS-ertunullu tamanut qujavugut, ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Kingullertut 5.000 kroninik eqqueriartussaq saaginnariartigu. SMS-ersimasut akornanni ilassutitut eqqueriartussamik attavigisaqarpugut. Kinamitaava oqaloqatigiga? Hallo? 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 Kinaana suminngaanneerpit? Inooraq Narsaminngaanniit. Inooraq Narsaminngaanniit. Ilaala ullumi Qavaakujunik ilaqarpugut. Qanoq ippa? Tassa ajunngilaq. Aa, Narsarmiussagaanni tassa aamma akisariaavoq. Apeqqutit marluk tulleriissinnarlugit eqqortumik akisinnaagukkit 5000 kroninik eqqugissaatit. Narsarmeeq, Narsarmiuneq pingaaraq atit puigorpaa. Qanormaa? Inooraq. Inooraq, Inooraq. Pissangaqataavugut, aajunalu apeqqut siulleq. Ulloq suna inuiattut ullorsiortarpugut? 21. juni. Nangarianngivilluni atagu eqqornerit paasilaariartigu. Aa, tassa apeqqut siulleq eqqorpat Inooraq. Apeqqutissama tullia eqqortumik akisinnaagukku 5000 kroniinnassaatit. Narsarmiuutit imaassinnaavoq taanna ikioqataalaarsinnaasoq. Aajuna apeqqutip aappaa. Kommune Kujallermi illoqarfik anginerpaaq qanoq ateqarpa? Qaqortoq. Narsaanngitsoq. Aa, illoqi. Atagumi 5000 kroniinnannersutit paasilaariartigu. Inooraq pilluarujussuarit, pilluaritsi. Ajunngilluinnarpoq. Unnummut SMS-ertuni makitaasut tamavimmik pilluaqquagut, SMS-ertunullu tamanut qujanaq. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tallimanngorpat tulliani aqagu arfininngorneq aallakaateqqissaarput, ilumut nuanneraluaannarpoq. 17.17-imut allallugu Island ulloq unnuarlu ingerlaartut. Islandimullu tunngatillugu tulliani, tassa juunip 16-iani makitseqqikkumaarpugut. SMS-erluarisi, aqagu arfininngorneq akunneq naalluarisiuk. KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenteret i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.